Köögis nii, võtame kõigepealt ühe õuna. Meil on vaja nuga. Siis on vaja see pilt treenerid oli. Nuga pooleks, õun pooleks. Ai, kõigepealt tuleb meil pooleks. Ja siis teeme õuna mahla siia. Kõik see siit, mis siin sees, see on võlus. See on õuna mahla. See tuleb niimoodi. Päätan. Siis võtame natuke soolo mahla, tegu mahla. Soovi pidealdus siia. Lõpetame kõik läbi. Siis võtad näete, uus pisang on nüüd ajaks. Vaad seda natuke sisse. Lisa. See on super kokteil. Laiali. Ja maitse ka seda, see on mõnus. Siis võtame meie legendaarne desert, Metsa Maria Kaste. See on super, see on bravissimo, italiano. Seda, see võtta jätta põhjanuks, see mõnusa vaata. Kahegi hiljem kokteil. Kus jooma hakkad, siis segad ära. Kihteb ikka peale. See on normaalne. Siis kui on õuna vahel lisaks vaja. Nii. Need õuna tõik. Nüüd võtta. Ootame, ma olen põhjus. Võtame, näed, võtame. Võtad kaunistuseks, võtad helbed. Ja raputad natuke peale. Need on tavalised kornfleksid. Igas poes saadaval. Ja serveerida. Jahutatult. Jahutatult paam 10-5 minutiks. Seda aistud. Selle ajal võite koristada ära lobjaka, võtate jahututult välja, ideaalne kokteil, lisandiks võtad soola mahla natuke. Mets meegib hästi. Meegib hästi. Mõnus.
võite veel natuke lisada pina coladat. See annab siukse mõnusa hõrgu maitse sellele. Kui siit lisa pigistada, tuleb vahest mulle. Segada kõik ilusti läbi. Joogen. Ja serveerida külmad, tähedad, väga mõnus.